lenkosi enguYesu Kristu. Inkosi eyandincedayo nami. Haleluya. Ukuthoba ngizibona tata bonke. Nasema nishaka kwathi uqala ukufound ubuliso. Kodwa ziba ukufela manje sibabone esikho. Haleluya. Haleluya. Okwakho manje ubuliso bawufanda. Ubuya ke bazalwane. Nabomama umafanda ubuya kodade. Ndibulise ifamily yakaFaku, ndibulise abahlali abahlobo bakaFaku egameni lenkosi enguYesu Kristu. Amen. Ithi ndiyabazana bawo kodwa akekho into engingafunisanga. Haleluya. Ya ngiphakamela ke indawo yabahlobo. Ayikho into engako engizoyenza mina wena bawumntohla discipline kakhulu. Yahlonipha ixesha kodwa noma mangiqhuba mina ndakuthula usathe. Nkosi yami. Haleluya. Into eyandimosha kakhulu yabona nje ukhonza namaXhosa ungumZulu. Kumanye kuvuka. Haleluya. Ndithi ngiyasibamba kumanye kuvuka. Haleluya. Ya ulento kuba umongameli. Ya ibingumhlobo wami wakwamoya. Ibinguvululo wami wakwamoya. Kodwa almost besixhumana apha Facebook. Wathiwa zonke ezo zinto. Haleluya. Because behlala kude nami ngihlala. But besingathethi ixesha elide besiqala ukuxabana kancinci because bendimxelela uba wena Kumkani uwaste ixesha elininzi ufundisa abantwana iGresi. And abantwana xa bejika ukujikeleza bayabhethula bathetha basimameli. Ngawuspende noma 5 minutes ufundisa abantwana uxoxa ngoThixo. Haleluya. Sixabanyele lo tuthi Dimasi before that you must go over. Zakala ngayo. Ubona uba uyaziva ikumkani njani. Ya ngithi abantu bangafani nami bawukho ubeninda nishilo anikhawulele khanga. Haleluya. Uzayivakasha xa ethe wayiqala phansi. Uyabona ayibhadanga ngakasani kuye. Next video sasebhekisayida besidecorate nguye. Haleluya. Bengena kusuba ndingene YouTube ndimjonge. Yani bangakholwa ncancane. Kodwa bemthanda uthini? Nkosi yami. Haleluya. Ngiyabona ukuthi sasethokoza ubengabizwa wenza post inkonzo. Uyaza noma eyi-1 ompahla bafuna ukuza formally ke sebezongena ngeqhulu. Yayibanga yini lona? Haleluya. Kodwa bazalwane into ekumele siyazi xa sizohlukana. Noma ucawe ententeni, noma ucawe eZiyoni, noma ucawe kwinkonzo zomthetho, yinye injongo kaThixo nomntu. uYesu xa izoshiya abazalwane bakhe uthi inikezwe mina igunya emhlabeni abazalwane hambani nokuzenza befundi kuzo zonke inhlaba sisakhona bompahla zikhona ifonti ekumele zivalwe uYesu ophilayo. Sikhona ixesha abazalwane sifuna umzala ubhululo wami onxibe njengabi ndihambe emveni kwakhe liphelile lomasa kodwa kukuvakaliswa uba unyana madoda wahlawulela ihlabathi Haleluya. Amen. Ndiyafuna abadade because ayikho indlela engcono yokugidela uThixo. Ndiyavuya namhlanje kodwa bazalwane eSamaria kakuzobuya ubuKumkani obabulahlekile bafika kwintombazane elimdaka uYesu wathetha nayo Haleluya. Sifuna le nto dade nithathe ingqongqo nivakalise lo Yesu. Haleluya. Amen. Baba bazalwane xa ungajonga eyideni icebo likaJehova lihamba ngo-Eva kodwa xa iselibula libuya ngale ngoMariya. Wabona uba abantu bayakokuba ivangeli yahamba ngomama wabuya ngoMariya engadibananga notata wabeka icebo lakhe. Haleluya. Manje bazalwane ndiyacela ubani ba xa sizokohlukana la into ebalulekile bazalwane into eyenza uba umuntu uyabona kwistori kadlala
wonke umuntu unecharacter yakhe kodwa khona le character leyo kusela idrink abafezwa nokufezwa emagameni abo bantu noma singafona eJoburg mhlawumbe ubusela idrink generation asinandaba nawe kodwa sifuna abalindi sobavelele ukumkani angasuka ngoku isiku sakhe kodwa i-character yakhe mayingapheli ebandleni ngoba wawuzophela i-character kukhona umsebenzi engazoqhubeka. Haleluya, Amen. haleluya. Kodwa ke bazalwane njengomprofeti kathini ngumprofeti bazalwane kukhona ukumkani endimbonile phaa kuni kukhona lo mzalwane wenu lo ojikeleza kakhulu ayinduyanga Nansi lejo. ewe sisakandibona unyawo lakhe ndabona noxa kumkani ndaqonda uba usakhona ukumkani kodwa ke mfana makufundiswe ibala safika kwiintsuku ezinzima iCOVID isibonise kabuhlungu uba umfawulo abazalwane bebethi bona bayaphilisa kodwa kwajika into abakajehova yahamba nabo baba-expose manje kumele sibuyele laba bazalwane. Haleluya, bazalwane upawulos xa ikumbele kwizenzo 13 verse 36 usamarayiza uDavide uthi emveni uba elifezekisile icebo likaJehova walala. Into ebalulekile bazalwane uba kufezekise icebo likaJehova, not icebo lakho wena, not